Nih guys, kita coba dulu jengkolnya. Kita cocol guys. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. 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 Nah, guys. Hmm. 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 Jengkol. Hmm. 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 Terong hijau guys, enak guys ya. Kalau yang masih kecil, muda. Hmm. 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 Wah, enak guys jengkol guys. Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm. Wah, nikmat guys. Hmm. Buat kapep nah, batu HP-nya habis. Hmm. Hmm. Ah. Wah, sini ada habis guys. Hmm. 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 Wah, alhamdulillah udah habis guys. Kalau mungkin ya videonya cukup sampai di sini saja. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa guys di like, komen, dan subscribe. Oke, bye bye.